Ukud idda, ur ẓriɣ ara ma fkan-as l'agrément, hein, am Karim Tabona, mazal. Mais en tout cas, yebɣa ad ibedd ɣef les élections, ma yewwi-tt wagi aytmaten, c'est une chance énorme, considérable i tmurt-agi n Lezzayer. Muqlet-aneɣ le candidat exemplaire n tmurt n Lezzayer. 19 بدأت تظهر ملامح بعض مترشحيها، حيث كشف مترشح من ولاية غرداية عن برنامجه الذي يؤهله حسبه إلى الفوز بمقعد رئيس الجمهورية. عندك الجزائر في آخر إحصائيات كانت 13 مليون عازب. 13 مليون عازب, c'est-à-dire d'un côté, plus 13 مليون de l'autre côté. Parce que qui dit عازب, de l'autre côté. Donc, multiplié par deux, 26 مليون. كمل أولي. ولذلك بأن البرنامج تاعي أنا يهدف كل إنسان اللي يدي امرأة ثانية نعطي له دار ونزيد له العرس. باش ما نخلوش بناتنا يضيعوا. وباش ما نأثروش على، parce que ممكن المرأة الأولى تأثر تقول لك أنا راح تدي لي الشهرية تاع الراجل ولا كسر. لا، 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 لقينا لها حل. هذيك المرة الثانية نعطوا لها منحة باش ما تأثر. Acu k-d-yenna wagi, yenna-ak ufiɣ-d la solution, c'est-à-dire pour le célibat, bac akken ur ttɣiman ara tyawin, ur ttɣiman ara irgazen célibataires, c'est-à-dire win yesɛan yiwet tmeṭṭut, par exemple, ad d-yernu tis snat, ad s-yefk axxam, wagi ad tettwalim, u ad s-yernu une pension. Tameṭṭut-nni tamezwarut, ma yella tusem, tella d tacixet, testuci 5 melyunen, ṣafi ad d-ternu tis snat, ad ferqent 5 melyunen, tenna-ak, non, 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 5 melyunen-nni ad t-tgardi tmeṭṭut tamezwarut, tameṭṭut-nni tis snat ad d-ternuḍ, ad s-yernu 50 melyun, 5 melyun. Ça, c'est un candidat. كاين امرأة عاملة. Par exemple, tameṭṭut i ixeddmen. وعندها أولاد. Tesɛa dderya. تحب تريح في دارها. Tebɣa ad teqqim deg uxxam. تريح تقول لك أنا سيد تعبت ونحب نربي ولادي، et cetera. هذه ثاني عندي لها حل. جيت لها البرنامج تاعي. يسهل الحال. أن تريح في دارها، نعطي لها نص la paie. نص la paie. حتى تلحق la retraite. اللي خرج عنده، مازال يتقاعد، حي ومازال يتقاعد. نطلع. Arǧu, ini-as tin ixeddmen, par exemple, tesɛa dderya, tebɣa ad teqqim deg uxxam. Ad teqqim, u ad s-nefk nnefs, c'est-à-dire la paie, ama la retraite. Mi tewweḍ la retraite, mbeɛd ad s-yefk nnefs-nni d-yeggran. C'est-à-dire, ur neẓri nesɛa financé akk ccɣel-agi, mais bon. صعيب. بصح هذاك واش يليق للجزائر باش تنوض. Bac tnuḍ, arǧu, arǧu, arǧu. Nek hada li ilaq Lezzayer bac tnuḍ. Qrib yečča wayagi. Bac tnuḍ. Asmi ur tesɛi ara axxam, ur tezwiǧ ara, yufeg-as uqermud, pas de visa, reconduite à la frontière, ur tekkir ara, keččini, c'est-à-dire, ad s-tefkeḍ tameṭṭut tis snat, ad s-ternuḍ deux payes s axxam, ad s-ternuḍ axxam, ad s-ternuḍ je ne sais pas quoi, ad d-ikker ccab azzayri, ad iṭṭes à vie ara yeṭṭes. Rebbi yeḥyi-aneɣ, Rebbi iṭewwel fi ɛemru. C'est une formalité. Ça va être une fête. Ça va être, c'est une formalité et ça va être une fête. Nek ḥnaya wa ṛṛays lǧumhur. Tusma ccab ur t-id-yewwi ara umeddaḥ di teqsiḍt. Kemmel awal-ik a Dda Sɛid. كاين بزاف الجهة أخرى يقول لك. الجهة أخرى كي نكوني. نقول لهم اليوم، 1er novembre, le 19 avril. Premier plus 19, normalement, égale 20, logiquement, hein. Ruḥ, kemmel awal. L'année 2019, oui, pour le peuple algérien, c'est une fête. Ça va être une fête. D'accord. Mais on va fêter quoi ? Pour le président de la République. On va fêter quoi ? On vote parce que c'est un acte démocratique, mais on vote pour fêter. Fêter ? Arǧu, arǧu, arǧu. On vote parce que c'est un acte démocratique. T'es pas obligé de voter, puisque teẓriḍ d acu ara tvotiḍ. Ou yerna tu votes pour fêter quoi, justement ? Tu vas fêter quoi ? Le 20 avril, on va fêter. Il vote pour fêter le 20 avril. Et ça, même ça. Même netta yewhem, aytmaten, il a dit une connerie, yettmuqul autour de lui, ttesfiqen, il croit pas belli ttesfiqen, meḥsub, il a connerie, yecban-tagi, yenna-k c'est une formalité, donc pourquoi les élections, puisque c'est une formalité, pourquoi les milliards de dépenses pour la campagne électorale, kemmlet kan listimrar-agi, awet nneḥ, awet les journalistes à lɛefs, ur ɣ-ttmenasit ara, c'est bon, sɛeddit, y a pas de problème, nekkni on n'a rien dit. Anda yella, anda yella? Anda yella? Il est où? Aytmaten, lukan d nekkini i d-ixedmen la photo, yezmer ad sɛeddiɣ i lḥebs. Aytmaten, muqel ɣur cebban aselway, neɣ aytmaten, cebban s abaqraj, cebban s abaqraj ameqqran, u yerna wwin-t-id deg usenduq, asenduq n lmeytin. Taḍ wagi la verticale, axaṭer d asenduq n lmeytin. Lukan d nekkini i d-iwwin tagi, ad sɛeddiɣ i lḥebs, asmi d nitni, normal, ça passe, il passe à la télé. Service, service, amek akken, la justice après. Ah, la justice après. Tewweḍ-d nnuba-k a Dda Karim, neɣ mazal? Mazal cwiya. Amek a Dda Karim, azul fell-ak. Oh, quel plaisir, quel plaisir, Monsieur Karim Tabou. Aya, tanemmirt fell-ak, tanemmirt fell-ak. Wallah, ar wala akk acu txedmeḍ akka igerrez, igerrez bezzaf, igerrez aṭas, aṭas. Ton point de vue par rapport à tčekčuka-agi akk i d-tewwiḍ, parce que telliḍ deffir la caméra, mais dagi telliḍ quand même, ton point de vue, neɣ un résumé. Kečč ad txedmeḍ, ad tjemɛeḍ akk, ad tḥawaceḍ irkelli, aql-ak-id tessufɣeḍ-d yiwen le produit, ma ca Allah. Yeɛni, aql-aɣ ad tbeggineḍ akk, ad tessaraḍ timsal ttushilent i wakken ad fehmen, ad ifhem umɣar, ad ifhem win meqqren, win meẓẓiyen, win yeɣran, win ur neɣri, ça fait plaisir. Sliɣ-d, la situation, sliɣ-d ɣef igad d-ihedṛen, ad tesleḍ i Majid Sidi Saɛid. Acu akka i d-ismek? Akka i d-ismekti tin akkenni, yenna-tt-id Muḥya. Mačči kan d le Chadiron umi yezmer iɣḍel-it Xumayni, yenɣa cciṭan, ad t-ixzu Rebbi, yenɛel-it. Xumayni yenɣa cciṭan. Majid Sidi Saɛid yenɣa cciṭan, ad t-ixzu Rebbi, yenɛel-it. D acu ad ixzu Rebbi, yenɛel-it? Amezwaru-nni, mačči d cciṭan. Syndicat ixeddem l'UGTR, il doit défendre. Tis snat, mi ara tesleḍ, yeɛni, ad t-id-iniɣ avec un ton grave, le Premier ministre, ad k-d-iqqar lazem nethbtu belli هذوما جزائريين. C'est grave. أول واحد ما يقدرش يثبت وتكون عنده صعوبة باش يثبت هو جزائري هو. Netta. Ulac akk win i izemren ad yepruvi belli d azzayri wagi akk. Ça va être difficile. Xaṭer ur neẓri ara. U taneggarut irkelli, yeɛni, mi ara twaliḍ les jeunes-agi qui sont en train d'exploser de génie. Sliɣ i win akken i d-ixemmen akkenni ɣef ddumuɛ n Ǧamal Uld Ɛebbas. Mliḥ, mliḥ, tgerrez maḍi, maḍi. Ijmeɛ-d akk lehmum izzayriyen, ijmeɛ-d akk ayen ttɛicin izzayriyen, d lehmum, d lekdeb, d tamuḥqranit, d lḥugra irkelli. Yessemlal-as-tt-id irkelli deg yiwen usefru, yeɛni, lukan sɛan iseɣ, lukan sɛan ciṭuḥ kan akkagi, trugza ugad-agi, aṭas aya mi ruḥen. Mi acu ara d-nini? Newweḍ ar yiwet n teswiɛt anda tura ikfa sser. Ayt Mangellat iɣenna yiwet n taɣect, yenna-yak, thujer tmussni, thujer temẓi, thujer tayri, ihujer kullec. Tmurt n tirga. Mais nekkini cukkteɣ belli i nekkni, i wigad akk i yumnen s umennuɣ ɣef tugdut, ɣef izerfan, ɣef tlelliwin, ur ilaq ara ad nebru i ṭṭbel deg waman. Ur ilaq ara ad sen-neshel timsal. Ur ilaq ara ad sen-neǧǧ amkan. Tura wid ihujren, wid i terra tmara ffɣen ar tmura n medden, ad d-iniɣ yal yiwen d acu d lehmum-ines, yal yiwen d acu d teswiɛt i yettɛac, wigad i yeqqaren qqaren, wid ixeddmen xeddmen, mi ad d-yas wass deg waydeg tamurt-nneɣ teḥwaǧ yal yiwen ad d-iger afud, ad d-iger. L'exemple n Crif Mellal, par exemple, bien sûr, mačči kan Crif Mellal. Crif Mellal, peut-être, deg yiwen, deg wid i d-iwwin tamusni, i d-iwwin une espèce de spontanéité, de sérieux, de logique. Yeɛni, ur d-iwwi ara ḥaǧa akkagi, mais, la rigueur, la rigueur. Mais au fait, il a remis par le bon sens tous ceux qui avaient l'habitude de jouer dans des eaux troubles. Yerra-ten, yesbeggen-iten-id, finalement, une parole juste vaut mieux, plus que 1000 discours faux, que 1000 mensonges. Et c'est la preuve, hein, c'est la démonstration. Et yal tikkelt iban-d belli ma yella neddukel, ma yella necmer iɣallen, ma yella nettnaɣ, ma yella nesɛa tidet, ad igerrez ufud, u nezmer ad naẓ. Atan, lḥemdulillah, serrḥen-d, wanakum serrḥen akkagi, serrḥen-d Ɛebdu Semmar, serrḥen-d Marwan, serrḥen-d Kamal Bouakaz mazal, serrḥen-d Mister AB. On peut dire c'est un acquis, c'est une victoire, neɣ amek? Acu ara k-d-iniɣ? Fkan-aɣ-d tisura, kksen-aɣ tiwwura. Ata, fkan-aɣ-d tisura. Bṣaḥ kksen-aɣ tiwwura. Xaṭer tura, mačči d amezwaru, mačči d ineggura. U yerna ur sen-d-serrḥen ara, ǧǧan-ten di ttnaṣfa n ubrid, xaṭer, puisque, un complément d'enquête. Complément d'enquête, l'ifraj lmuaqqat, i wakken ad ten-cudden, i wakken ad sen-rren snasel, ur heddren ara, ad rǧun kan d acu ara d-yeffɣen lexbar. U di teswiɛt deg waydeg wigi serrḥen-asen-d, llan wiyiḍ, swa d wigad i yesɛan les blogs, neɣ d wigad i iqeddcen di Facebook, neɣ d wigad i ixeddmen tasertit, neɣ d nekkni ɣef ay iɣelqen tiwwura ur bɣin ara ad ɣ-d-fken l'agrément. Yal yiwen ass-agi yebɣa ad icɛel lefnar n tafat, ad icɛel ticemɛin n tafat, ilaq ad ssensen fell-aɣ ayen, ad kksen fell-aneɣ tafat, ad d-rren ṭṭlam, i wakken ad qqimen nitni, ad ttherrijen, ad ttsewwiqen di ṭṭlam, di tuffirin. Nettwali tamurt-nneɣ, quand même, ara twaliḍ Rebrab akked Macron, ad d-zziɣ si lǧiha n Macron. Voilà un exemple d'un président qui a la fraîcheur mentale, la fraîcheur physique, qui cherche à avoir un intérêt, à avoir des possibilités de créer des postes d'emploi, à avoir des richesses. Il les cherche partout, il les ramène, il leur crée les conditions. Et à l'inverse, nekkni ɣur-neɣ, neshujer tamussni, neshujer tidet, neshujer temẓi, neshujer akk ayen i yezmer ad tebnuḍ yis tamurt. U ad twaliḍ acu i yettɛeddin ɣef Isɛed Rebrab, d leɛtab, d tamuḥqranit, d les blocages, ulac, nekkini sɛiɣ l'occasion mlaleɣ-t deg yiwet n winat, la rencontre avec des étrangers. Mi sliɣ i les chiffres ɣef wagi d-yehder, tazwara ur umineɣ ara. Mais mi steqsaɣ wid i yesɛan tamussni di le domaine-nni, ufiɣ belli quelle chance, quelle occasion, quel investissement que le pays a perdu. Ini-ak zemreɣ ad xelqeɣ 1 million de postes d'emploi, PME, PMI, avec des caves de stockage, avec des dépôts de stockage, avec des activités annexes, avec, ad tafeḍ belli, malheureusement, nettwali, ass-agi, ttsewwiqen fell-aɣ wat yiḍan, ttsewwiqen fell-aɣ wid ur nemɛin, ttsewwiqen fell-aɣ wid ur nessin, ttsewwiqen fell-aɣ wid ur nesɛi la yiseɣ la tamusni. D ayagi i yeǧǧan armi tamurt-nneɣ, aql-ak-id twezneḍ-tt-id akk s wayen i d-tesbegneḍ akkagi, belli tamurt-nneɣ ilaq ad ncemmer iɣallen, amennuɣ iḍul, amennuɣ meqqer, amennuɣ ilaq ad ikemmel s wafud igerrzen i yal yiwen deg-neɣ, ncallah. Iɣimi d Kamal Ṛeḥma Karim, on a dépassé lweqt. Am la dernière fois, à chaque fois, tellement tu es trop demandé, on n'arrive pas. Ur nezmir ad k-id-neṭṭef iman-nneɣ kan, bien sûr. Newweḍ-d ar taggara, nessaram i widak-nni Merzuq Twati, parce que nettu-t akk, nhedder aṭas ɣef Abdou Semmar, parce qu'ils sont très exposés, mais llan widak i yellan tura un peu, on les a un peu oubliés. Nessaram ad d-ffɣen ikul. Karim Tabou, tessneḍ lɛadda, d'abord, Karim sans tabou, par exemple, akken nekkes tabou. Est-ce que tu vois Karim Benzema, neɣ d Karim 113, rappeur, neɣ d Karim Achoui, Karim Achiou, Karim Achoui, grand avocat du banditisme de France. Karim sans tabou. La rap, neɣ footballeur, neɣ Karim, le problème tabou, il casse les tabous. Il essaie de casser les tabous. I tlata, i tlata. D'accord, y a pas de problème. Wa qɛedda nɛedda ɣer yiwet tmeɣra akken dagi di Paris, nnan-aneɣ-d nebɣa ad nsuɣ. La salle entière tebɣa ad tsuɣ belli yufeg-as uqermud, et tu nous prépares la vidéo-nni n yufeg-as uqermud dagi di Paris, le week-end passé. Tu connais l'émission Yiwen, sin, tlata, yufeg, ad nsuɣ akked-sen, a Dda Karim, hein. C'est bon, hein, ad netbeɛ le créneau n dadi, hein. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Ah ouais, tout le monde, tout le monde. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud!